Huijak koktwmani bisingtwi swrangsal phungo Dharmanagar Tongibari amchaini Sumontoni Nath mungwi khoroksa borokni nogo raid khwlaiwi manjakha 50 gram heroin. Patimungo khoroknwi drugs mania khwlainairokno romkha Dharmanagar thanani police. Swrangsal phungo Dharmanagar thanani police rokni thani huijak koktwma sokphaimani Dharmanagar Tongibari amchaini Sumontani Nath mungwi khoroksa borokni nogo tongo phekjaknai bijra manwi khwnwi hwnwi. Koktwma mankheno Dharmanagar Tongibari amchaini Sumontani Nathni nogo raid khlaikha police. Raid khlaimani jorao bini nogo manjakha bebagwi 50 gram heroin. Patimungo nokphangno khobwi khoroknwi drugs baniya khlainairokno romkha Dharmanagar thanani police. Borokni mung Sumontani Nath tei Raju Das. Romjaknai Raju Dasni tongthai Assamni Sanbil Anandapur amchaio. আজকে রাত্রে যে 13/9/2022, 23 সকালবেলা একটা ইনফরমেশন পাইছি যে মধ্য টঙ্গিবাড়িতে এক ভদ্রলোকের বাড়িতে যে বিভিন্ন ধরনের গাঞ্জা, মদ এবং এই আমরা ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষকে জানাইছি। জানানোর পরে ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ আদেশ ক্রমে আমার সাথে ইন্সপেক্টর মমতাজ হোসেন, আমার থানার সেকেন্ড অফিসার, অন্যান্য অন্যান্য স্টাফ এবং বাকি স্টাফ নিয়ে আমরা বাড়িতে রেড চালাইছি। রেড চালানোর সময় ওখানে সার্চ করছি, সার্চ করে একটা সামান্য হিরোইন থানাতে নিয়ে আসি। এবং দুজনেও নিয়ে আসি থানাতে। সঙ্গে একজন লোক ছিল, ওই বাড়িতে থাকতো, আসাম। ওই ভদ্রলোক এবং ওই ভদ্রমহিলা দুজনে মিলে ওই এরিয়াতে অনেকদিন ধরে ড্রাগস বিজনেস করতেছে এবং অনেক ছেলেপেলের অনেক ক্ষতি হইতেছে। এই খবর পেয়ে আমরা আছি। তারপরে এখানে ওয়েটিং নেওয়া হয়েছে, দেখছি পঞ্চকোলার এলাকায়। এই ব্যাপারে থানা থেকে মামলা রেজিস্টার হয়েছে। এবং যার নম্বর হলো 149, এই নম্বরে 149, under section 22/25/29 NDPS Act. যাদেরকে আটক করেছেন তাদের নাম? ভদ্রমহিলার নাম হচ্ছে আপনার শ্রীমতী সুমতি নাথ, 41 বছর বয়স, wife of late Ranu Debnath অফ মধ্য টঙ্গিবাড়ি, ward number 3, PS Dharmanagar. আর সঙ্গে যেই লোকটা আটক করা হয়েছে, যেটা ওই তাদের সাথে যৌথভাবে বিজনেস করতো, ওই লোকটা অ্যাকচুয়ালি ইয়ে নাই, আপনার নামটা হচ্ছে যে, NDPS tei kerongo FIR naharwi swrangsalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno borokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono saimanani bagwibo habao ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.